Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, enrengnge silessureng malebbiku engkae hadere. Laoni mai pada ipatarakkasi tanra asukkuruketta, enrengnge tanra pappojitta, rigau engkana pada ibaca alhamdulillah. Nasaba sininna pappenyamengnge, sininna pappamasewe engkae irasakang esso wenni, merupakangngi pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Salawa enrengnge mappassalamaki masse ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Nabi iya engkae tirongekki laleng malempu, pada yola manenni laleng malempu ero, weddingngi mancaji passabareng, to pada salama ri lino, salama to ri akhirat, insyaallah. Jamaah subuh yang saya hormati, saya muliakan. Iyaro agamata, agama sukku. Sukku batena agamae, maturu'i namakessing assisupungeng sibawa Puang Allah Ta'ala. Sukku to agamae, maringngi apatirong namakessing assisumpungetta ri pada-padatta ripancaji. Cuma persoalan yang sering kita hadapi, iyaro aturanna agamata biasa de namakessing batewe jalangkangngi. Itu mungkin penyebabnya karena kekurang pahaman kita, kurangnya pengkajian kita dalam memahami ajaran-ajaran agama. Iyanaro nassabari naparellu simata to magguru esso wenni, to maringkalinga esso wenni ri passalenna ajaran agamata, sarekkoammengngi nasempurna, namakessing ero batewe pajokkai ajaran agamae. Iyako makessinni bateta pajokkai ajaran agamata, aja nataba-tabata. Salamaki ri lino, salama tokki ri akhir. Jamaah subuh yang saya hormati, saya muliakan. Oleh karena itu, pada subuh hari ini, saya akan menyampaikan beberapa hal penting yang berkaitan dengan tugas-tugas saya sehari-hari di Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Sidenreng Rappang. Karena ini persoalan saya masih sering menjumpai di lapangan, ada kadang-kadang saudara-saudara muslim kita yang menyampaikan hal yang berkaitan dengan zakat, terutama pendistribusiannya, yang saya anggap masih kurang memahami. Contohnya, beberapa hari yang lalu, saya tidak salah ingat, tanggal 5 Ramadan, kami mendistribusikan paket sembako 6.000 paket ke seluruh kecamatan di Kabupaten Sidenreng Rappang yang dilepaskan langsung oleh Pak Bupati secara simbolis. Setiap kecamatan itu di mana Pak Bupati buka puasa, sebagian di situ ada yang dibagikan. Nah, iyaro purana nalepaska Pak Bupati ero sembako 6.000, saya upload di akun Facebook saya. Nah, engka masyarakat tanggapiwi. Na iyaro tauwe wisseng. Natanggapi makkeda, "Ustaz, belum ada sampai di rumahku." De'pa naseng gaga yala tu ko bolaku itu. Nasaba wissengngi ero tauwe ubalas, makkedaka, tania bangsana ta tarima sembakona Baznas, tapi idi mi wedding massekka ko Baznas. Nabalasi pe makkeda, tania iya ustaz, indokku mi. Nah. Jadi, iya ko anakna berhak wedding massekke, berarti nomoro siddi wedding santuni sembako indokna anakna. Imonri pi Baznas. Itu yang pertama yang perlu kita pahami. Kasus yang kedua, biasa to engka podang makkeda, "Ustaz, namo ya janda to?" Wedding to kaka apa ya terima. Tapi wisseng ero janda, malah hettona. Ini bentuk-bentuk kekurangpahaman tentang persoalan ini. Namo janda, ko malong hettona, de to na wedding tarima sekke. Alena mi wedding massekke. Apa? Ya, tapi de to na wedding salang, biasa kan, biasa engka ustaz macceramah, kada yang perlu kita santuni janda-janda tua, namo mato ko mega hettona. Nah, janda-janda tua, anak yatim. Namo anak yatim, iya ko mega waramparang isalaiyangi ko ambo'na. Nah, sini tuh. Oleh karena itu, nah, niga berhak tarima sekke. Inilah yang saya ingin sampaikan pada subuh hari ini. Ri lalenna surah At-Taubah ayat 60, manessa kuro napau. Makkeda, "Innamas shadaqatu lil fuqara." Majeppunna sakkae untuk pakkere'e siddi. Wal masakin, miskingnge, dua. Wal amilina alaiha, tau murusu'ie sekke'e, tellu. Wal muallafati qulubuhum, muallaf, yang dibujuk hatinya. Contohna tau baru tama selleng, eppa. Wa fir riqab, hamba sahaya, ata, lima. Tapi degaga ko Sidrap iye, depagai runtu. Yang keenam, wal gharimin, tau makkinreng de nulle mpaja inrenna. Tania tau minreng yako BRI. Iye mega gajinna napa minreng ko BRI, apa biasa to engka pegawai makkeda, "Ustaz, namo ya engka to inrekku, dah kenreng inretta nakkeda ko BRI, dah kutania idi termasuk." Nah, kega termasuk? Nanti saya jelaskan. Nani. Wa fi sabilillah, ri lalenna murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Wa ibnus sabil, anak-anak yang melakukan perjalanan. Jadi, arua berhak tarima sekke, pura napattentu Puang Allah Ta'ala ri lalenna surah At-Taubah ayat 60. Oleh karena itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, iyaro sekke taro, tausahakangngi, iye arua e golongangnge berhak. Makkedai anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Farid Wajdi, saya yakin kita kenal semua. Kada iyatu di tau mega waramparatta, nawajiki sekke, naebara'i gurutta nakkeda arua anakta. Arua. Iyako arua anakta, siddimi duami to riwereng, natuntuki matu esso ri munri iyaro ennengngi, nasaba berhak tui na degaga naruntu. Jaji, sibole-boleta, iyaro sekke taro tertuju kepada delapan ini yang Allah tentukan dalam Al-Quran. Siseng upakkoling surah At-Taubah ayat 60. Nah, kega yaseng fakir? Yasengnge fakir, menurut Imam Syafi'i siba Imam Malik ri lalenna kitta'na, yasengnge pakkere tau degaga jama-jamanna. Tau degaga jama-jamanna, iko degaga jama-jamang, berarti degaga assele. Iko degaga assele, ami anre. Nah, contoh, iya ko engka makkunrai mate lakkainna, de nagaga najama matoani, de to nagaga galunna, de to nagaga wija-wijanna wedding santuni kehidupanna, de na tercukupi kebutuhanna, pole ko mani tauwe, iya manenna yaseng pakkere. Janda-janda tua. Jadi namaloang hetto na dega aga nakasi wedding. Itu termasuk itu fakir, tau degaga jama-jamanna. Iya tosi yasengnge miskin. Nah, yasengnge miskin, engka jama-jamanna tidak mencukupi kebutuhan. Genna kira-kira nanre essoewe, iya ko bajai, ai, liwa sikasi perrina. Genna sinanre, de genna napake mappassikola. Ini pemerintah punya data tentang miskin ekstrim. Kurang lebih 1 bulan yang lalu, kami diskusi dengan Pak Bupati di kebunnya. Mulai jam 9 malam sampai jam 1 tembus, hampir tembus pagi, bicara tentang kemiskinan di Sidrap. Iya ko Sidrap makkokkoe, Pak, Bu. Itu Sidrap, saya dapat postingan kemarin, Sidrap ini termasuk daerah terkaya kedua di Sidrap, di Sulsel. Daerah paling kaya di Sulsel itu Makassar, yang kedua Sidrap, yang ketiga Parepare, Walu Pairo keempat dan kelima. Lima kabupaten terkaya di Sulsel. Sidrap berurutan kedua. Sidrap berurutan kedua, tapi tingkat kemiskinannya itu engka mopa 14.800 na lebbi tau miskin okko Sidrap. 3.800 na lebbi miskin ekstrim. Nah, kega yaseng miskin ekstrim? Menurut definisi pemerintah, miskin ekstrim itu yang pendapatannya 30.000 per hari ke bawah. Iko 50 ni sebbu pendapatanna siesso, itu sudah tidak miskin ekstrim. Tapi 30.000 rupiah ke bawah pendapatannya sehari-hari itu masuk miskin ekstrim. Engka mopa 3.000 lebbi makkokkoe. Nah, inilah Pak Bupati memberikan saran, masukan kepada kami, bagaimana Ustaz kita, makanya Ustaz, kita kerja sama-sama mencari, ini ada datanya ini, sudah jelas. Kita angkat ini perhatian kita pertama ini kepada yang miskin ekstrim ini yang 3.000 lebih. Nah, nanti Baznas berapa yang bisa diselesaikan, diangkat dari miskin ekstrim naik ke miskin, siaga dinas sosial. Nanti kita rapatkan bersama-sama. Itu arahannya Pak Bupati kepada kami tentang miskin ekstrim ini yang ada di Sidrap. Apa mega mopa, Bapak? Memang ini kami di Baznas sudah membangun 60 rumah, tania bedah rumah. Pembangunan rumah tinggal layak huni kepada 60 orang yang masuk golongan miskin ekstrim ini di Sidrap. 60 na anggarannya itu berkisar antara 50 sampai 60 juta, tergantung medannya. Itu sekarang ini konsen kami di Baznas. Mencari ini saudara-saudara kita. Jadi, ini juga sengaja saya sampaikan kepada kita semua. Yang kamma taruntu, kamma taruntu, iyaro nangero, fakir, miskinge, yang bisa kami bantu, beri kami datanya. By name, by address. Engka asenna, engka alamatna, jelas. Insya Allah, matterima kasih ka, iyako engka tawerengnga data. Aja, jangan ki segan-segan. Iyako engka silessuretta parellu ibantu, tawereng muka datana. Madosa ma, iyako wedding memang mui ibantu, na de na ibantu. Sepanjang ada dana yang terkumpul di Baznas. Nasaba iyaro danana Baznas, pole mi pada idi. Tania dana pemerintah, de na pada dinas sosial. Sadia memang danana, kada seko anggaranna, misalnya 4 miliar, seko narencanakan. Iya idi, anu de gaga irencanakan. Nah, to sappa nappa lai distribusikan. Tapi alhamdulillah dengan itu kami di Baznas tiap tahun itu pengumpulannya meningkat terus. Terakhir ini 2024, kami berhasil mengumpul 7,4 miliar lebih. Yang kami distribusikan 2024, 7,6 miliar. 7,4 pemasukan, yang kami 7,6, lebih 200 juta lebih. Pertanyaannya, pole kegi lebbinna? Nah, ada dana yang sisa, sisa dana yang kami Simpan di 2023, iyanaro yala untuk melebihi itu. Jadi, iyaro ko Baznas ro masuk mattamami duit e, de nonro sipulung. Jadi, ini yang perlu, jadi yang berhak fakir miskin. Kemudian yang ketiga, wal amilina alaiha, pengurusuna sekke. Nah, ini juga saya sering dapat laporan di tengah-tengah masyarakat. Engka tau mappisengeng imanna. Pekko batena mappisengi napurang kada ustaz. Wissa toi ro imangnge, wisseng. Ya pissengeng. Apa sibawakku. Nah, kada ustaz. Iya imangnge naseng ko kampokku. Iya napura massakka pitara tau je, wae. Wae. Mabbalu werre je. Ini. Mabbalu werre naseng. Makkadaka, iyatu imangnge mengurusu sakka e, engka memang hakna kutu. Engka. Pole kega kadake? Wal amilina alaiha, pengurusuna sakka e. Nah, siaga hakna koro? Seperdelapan dari yang terkumpul. Iya, ko napada sipulung 10 juta, idina kreking iro seperdelapan, 12,5%. Seko ro hakna. Nah, iya miha ko napasipulungi na de nabbagiangngi nala maneng, ya salah memang. Apa engka turun tu mappakkoro, terutama zakat fitrah ini. Ini juga kekeliruan di tengah-tengah masyarakat kita. Kenre mappasu zakat fitrah, okkoi sanrona anakna mimana. Nah, koi sanroe. Nah, idi selidiki ro sanroe, ternyata fakir miskingnge ko sidappe bolana de gaga nasentuh. Ini, Pak. Nah, jadi kesimpulannya ko de gaga nabbagiang, alena ro mala maneng. Ini juga kekeliruan. Jadi saya mengajak kiro zakat taro masukkan ke lembaga yang termasuk, oh, masih ko zakat, termasuk zakat. Ya, hati-hati kini. Itu zakat fitrah itu, iyanatu engka hadis Nabitta makkada, tagattungi appalanna puasana tauwe, iyapa nawedding naruntu appalanna, iyako purai napassu zakat fitrana. Jadi, zakat fitrata 3 mi tu litere sitengnga, tapi hati-hati ki pajokkai. Aja kama gara-gara persoalan cedde, natartola akkaresota ri lalenna uleng Ramalang. Itu sedikit saja. Apa itu zakat fitrah itu tujuannya memang untuk dikonsumsi, aga nakattai Puang Allah Ta'ala, de namelo ri lalenna hari raya Idul Fitri, engka tau masussa pappeneddinna gara-gara anre. Uppanna lalenna siddie kampong, engka tau masussa pappeneddinna gara-gara anre, pada hari raya Idul Fitri, siddi kampong madosa. Tapi ko purani tapassu zakat fitrata, taniana tu idi madosa. Niga mani nonroi dosa, tau mappasipulung zakat fitrah, iya ko de nabbagiangngi. Ini yang perlu kita pahami bersama-sama. Jadi itu ambil yang kami maha. Nah, termasuk kami di Baznas itu, 12,5% itu dibagi-bagi. Engka ipagajiangngi staf e, engka ipake mahkamah listrik, engka ipake yellia bensin ko to lao massosialisasi, dan lain-lain sebagainya. Nah, itu amil, hak amil namanya. Nah, kemudian yang keempat, mualaf. Tau baru tama selleng. Nah. Tapi yako mettani tamana selleng, mappulo taunni purana tama selleng, makanja'ni akidana, makanja'ni sempajanna, itu sebenarnya sudah tidak termasuk mualaf itu. Nah, makanya peraturan pemerintah membatasi yang dimaksud mualaf itu adalah maksimal 3 tahun. Nah, ini masih dianggap mualaf. Nah, yoko Sidrap makega ini bapak-bapak dan ibu. Mega. Perlu kami sampaikan hasil kajian kami di Baznas, tellu passabareng natama tauwe selleng okko Sidenreng Rappang, okko mi Sidrap. De wissengngi saliwenna kamponna tauwe, okko Sidrap. Pertama, yang paling banyak masuk Islam itu karena cinta. Siddi oroane selleng, siddi makkunrai tania selleng, tertarik satu sama lain, sepakat untuk menikah, negara kita tidak membolehkan perkawinan, pernikahan beda agama, harus melalui satu agama. Terpaksa tama selleng. Terpaksa mi. Nah, iyana make terpaksa ewe, Butuh pembinaan. Nah, kami punya kelompok binaan di Kecamatan Tellu Limpo itu mualaf. Itu yang kita bina akidahnya, itu dari situ dana zakat kita pakai untuk membiayai. Yeko loi, tapi engka toje siddi susana mapake biasa. Ini kendala yang kami dapat. Ya. La yolini lao pengajian, ya, yalengi tampa, ta 50 sebbu, ta 100 sebbu, namakkato kuttu ko manu. Ini persoalan. Nah, saya tidak tahu bagaimana solusinya ini. Itu persoalan-persoalan yang kita hadapi di lapangan. Jadi, engka tau tama selleng itu pertama persoalan karena cinta. Yang kedua, faktor ekonomi. Kalau ini tidak etis saya sampaikan di sini. Iyako mattudang atau bicik-bicik ka, makkeda iyaro termasuk faktor ekonomi, Ustaz, lao jelaskan. Tapi saya tidak berani menyampaikan melalui mimbar ini. Bahaya. Karena ini sifatnya sangat sensitif. Yang ketiga, engka tau tama selleng memang karena hidayah. Pernah kami temukan engka guru ku Buae. Makkunrai. Naceritai passabarenna natama selleng. Utanai magi tatama selleng. Nakkeda, "Iko bangi tauwe, Ustaz. Maje seddi teri mabbaru-baru, ko deje seddi namanyameng pappeneddikku nasa. Iyana ba tauwe bangkalingi tauwe bang okko masigi, wai, masussani pappeneddikku. Ah, iya mana nasa namanyameng seddi pappeneddikku tenna laddeka. Tama mana selleng, lao tolingi bang ero wenyapa nasa seddi pappeneddikku. Tidak ada kenikmatan yang saya rasakan dibanding ketika saya mendengarkan suara azan. Selama nasa tama ka selleng." Ini memang karena faktor hidayah. Nah, jadi yang saudara-saudara seperti ini, kita inilah yang kita berikan. Ikong kalau makkaro kantor, tanpa pikir panjang, nah, kita kasih bantuan. Terutama diberi perlengkapan sholat, nah, ditambah biaya-biaya yang lain. Itu mualaf. Yang kelima, rikob. Yasengnge rikob ata. Ini tidak ada di Sidrap. Yang banyak kami temui kemarin, gharimin, tau makkinreng de nulle paja inrenna, wettunna depa gaga BPJS gratis. Tama rumah sakit, Pak. Melo i de nalao rumah sakit, maladde tilasa. Tama rumah sakit, makegai waja biaya umum. Ini makanya kami di Basnas menganggarkan khusus engka masih surat-surat kasi masuk di rumah sakit. Nah, tapi alhamdulillah, ini Pak Bupati kita konsisten dengan janjinya, BPJS gratis, itu sudah 81% lebih orang Sidrap terkapar BPJS gratis. Nah, engka mopa lebih 10% de. Nah, iya kongka de napakro, talemukka KTP-na, nanti saya sampaikan kepada Dinas Sosial. Karena ini sangat membantu saudara-saudara kita. Jadi ro, iya kongka misalna mappakkoro, dena napada ma biasa, iya ko terdaftar ki dua pi minggu napa berfungsi BPJS. Iya makkokkoe, karena ini kebijakannya Pak Bupati, iya kongka tau tama rumah sakit, depa gaga BPJS-na, makkokkoe, dalam perjalanan menuju rumah sakit, engka KTP-na iterima, nappa ikiring, pada saat masuk rumah sakit langsung aktif otomatis. Ini. Jadi makkedaka alhamdulillah. Nah, kura-kuranni anggaranna Basnas tu lokko gharimingnge. Ibawani lokko iyaro anggaran-anggaran yang sifatnya ini yang lebih penting lagi. Iyaro tau makkinreng de nulle paja inrenna. Engka to kasus biasa iro untuk ko Pangkajenne. De nagana wedding nanre, lele minra-minra macenne. Mega ladde inrenna macenne, de nulle waja. Aga ji kasi mewa jareng ko degaga. Nah, langsung ko Basnas. Nah, kita bayarkan utangnya itu. Pak, de to na mega, de to ji kasi na mega, lebbi misi 1 juta inrenna. Selesai kere, waja inretta. Engka modal tapake berusaha. Nah, de wissengi rumaga di makkokkoe. Tu gharimin. Jadi de na termasuk iyaro minrengnge ko bangnge dan lain-lain sebagainya. Ya, jadi itu. Yang ketujuh, fisabilillah. Ri lalenna murusu'i agamana Puang Allah Taala. Contoh, iya kongka anakta massikola, okkoe Sidrap, massikola okko Sidrap, makkuliah, me selesai. Kami punya program bantuan penyelesaian studi. Bantuan penyelesaian studi. S1, S2, S3 tidak. Pak, iya ko S3, tau mampu. Iya ko S3, makkuliah te S3, Iko ipasipulungngi ro biayana mappammula tamana lettu selesai, wedding melli siddi oto cash, oto baru. Sejenis ras mobil saya. Itu biayanya. Jadi itu tidak, nah, kita tidak siapkan. Tapi yang jadi itu juga sebenarnya berhak. Tapi kami program ini sasar S2 dengan S1 ke bawah. Jadi, iko tau Sidrap, makkuliah okko Sidrap. Tapi ko tau Sidrap, makkuliah okko Makassar, itu masuk asnaf Ibnu Sabil, anak yang melakukan perjalanan. Nah, lebih-lebih ya ko engka wija-wijatta, namo mampuki. Apa namo tu to mampu mappassikola, butuh to biaya-biaya tambahan. Engka wija-wijatta misalnya appota melo Masere massikola, melo Madinah. Nah, masukkan datanya di Baznas, data apa, visa, paspor, surat keterangan diterima di perguruan tingginya, KTP, KK, insya Allah Baznas bantu melalui asnaf Ibnu Sabil, anak yang melakukan perjalanan. Termasuk ko engka tau Sidrap makkuliah ko Makassar mi selesai, nah, itu masuk asnaf Ibnu Sabil. Jadi itulah yang perlu saya sampaikan, Bapak-bapak dan Ibu-ibu, supaya kita paham bahwa zakat itu arahnya seperti ini. Nah, iyanaro sininna tamassilessureng, saya mengajak kita, mari masukkan zakat di Baznas. Apa itu ko koi Baznas, arua golongan, pitu golongan ko koi Sidrap, nalaoi ro zakka'ta. Iya ko pitu na golongan nalaoi, berarti pitu to lalenna appalatta. Iya ko idi setor langsungi, maling langsungi ro tauwe, paling fakir miskin taruntu. Degaga amil e. Tabayangkan misalna ko walai duitta apa, 100 sebbu, upake lao massosialisasi sekke. Nengka tau massekke, runtu ka appala, runtu tokki nasaba magai, engka duitta tama ko Baznas, engka sahamta. Engka 100 sebbu duitta, napake nanae lao massikola ko Masere. Apa anu cedde ipasipulung, sedikit demi lama-lama jadi banyak. Iyaro 100 sebbu duitta napake nanae lao Masere massikola, mangaji wi runtu yappalang ero nanae, runtu ti appala pengurusan, runtu ti appala tau massekke ko Baznas. Apalagi di Baznas itu kami selalu doakan orang yang setiap mendistribusikan bantuan, kami selalu doakan setiap orang yang berzakat dan kami titip. Ipodangi ro takkede, sekkana tau Sidrap ita tarime. Tello doangengngi, nabbarakka dalle'na, ipadisingi, wereng salamaku Puang Allah Ta'ala lino akhirat. Imetteni kasiaro makkeda amin. Iko mampu terima makkeda amin, idi seddi manyameng topa appeneddingi. Kede, aja topi tallupaiwi pengurusanna Baznas, tello doangeng tiana istiqomah. Nah, Pak, itu istiqomah yang makatora ji. Besar godanya, apalagi ko di, Pak, ika katani wae, urasaka ya, battoa ladde anunna. Battoa godaan. Ini memang butuh istiqomah. Tapi alhamdulillah, mungkin karena masyarakat menilai kami istiqomah sehingga pengumpulan di Baznas itu meningkat setiap tahun. Jamaah yang saya muliakan, masianni wita saliweng. 2 mani-mani na tette 6. Kira-kira inilah yang sempat saya sampaikan sebagai bahan renungan bagi kita semua. Mari kita bersama-sama, Pak Bupati, Pak, itu Pak Bupati engka tellu program na tau mena pasipulung. Bersatu ulama, niga ulama tau panrita, bersatu umara, niga umara termasuk Pak Bupati, Pak Camat, Pak Desa, termasuk Baznas juga umara. Nah, apa itu Baznas diangkat SK Bupati. Nah, SK Bupati, Bupati yang lantik, dan itu lembaga resmi negara. Jadi Baznas juga termasuk umara. Nah, syukur-syukur ka kena pertama tokka atau ikut ulama. Nah, yang ketiga, bersatu dermawan. Ulama, umara, dermawan bersatu. Inilah yang terjadi pada zaman Nabi. Massiddi tau mapparenta, massiddi ulamae, massiddi tau sugie, gangkanna sejahterrai silessureng selletta. Tidak seperti sekarang ini. Ya, iyaro ulamae sesa, napajama tu jamanna. Pemerintah najama matu jamanna, tidak ada koordinasi satu sama lain. Inilah sehingga mungkin banyak persoalan-persoalan sosial kemasyarakatan yang kita jumpai di tengah-tengah masyarakat. Insya Allah kalau masih dia tellue, insya Allah Sidrap ke depan akan lebih baik, menjadi daerah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Terakhir, saya mewakili semua teman pimpinan Baznas, tello doangengngi, tello doangeng kasi masi bawang. Saya diberi kesehatan, diberi kekuatan, istiqomah menjalankan tugas berat ini. Saya titip juga, tello doangengngi Pak Bupati, Ibu Wakil Bupati. Saya tahu betul Pak Sahar, saya sama-sama tidur di masjid ketika sama-sama jadi remaja masjid. Saya tahu betul Ibu Kanaa begitu besar perhatiannya terhadap agama kita. Pertama kami jadi pimpinan Baznas, Ibu Kana langsung mensupport itu ASN, guru-guru untuk segera berzakat di Baznas. Tapi sampai saat ini masih ada kurang lebih 1.000 ASN yang belum memasukkan donasinya di Baznas. Dan Pak Bupati minta data-data itu. Jadi, nillaui Pak Bupati ro, insya Allah dalam waktu dekat, data yang lebih 1.000 ini saya akan serahkan kepada Pak Bupati untuk ditindaklanjuti. Nah, jadi, iya ko takko engka mana hadir, Pak, lao muki mala sejak surat pernyataan. Apa itu ASN, ini terima kasih banyak, Pak, Bu, para ASN. Iyaro pura tanda tangan surat pernyataan, woi, cobanna tabilang itu, apalagi idina tulle bilang. Onroi gana tau ibantu. Siddimi bawa bola tau nonroi te massempajang, esso wenni jalang apalatta tu matteru. Ini yang disebut dengan zakat jariah. Jadi tania tu sedekah jariah bawang engka, namo zakat jariah engka to. Nah, zakat jariah caranya itu kalau kita di Baznas. Zakat jariah jadi napake ni iro onroi massempajang esso wenni, melo dong mangaji, jalang apalatta matteru-teru. Ini terima kasih para ASN yang kurang lebih 3.000 sudah berdonasi di Baznas. Nah, yang belum saya menyentuh hatita, nah, segera. Apa engka to mattanda tangan makkeda saya tidak bersedia, engka, Pak, maka ada datanya di kantor. Lengkap, saya tidak bersedia dipotong gaji saya. Napau mako, ya, terima kasih banyak. Nah, kede, kamu tu matu nengka. Ini Pak Bupati sudah minta. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Yang benar datangnya dari Allah, yang keliru datangnya dari pribadi saya. Oleh karena itu, iyako engka hal-hal yang kurang berkenan, dari lubuk hati saya yang paling dalam, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahu yatawalla sholihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.